এয়া চাই লওক, ইউটিউব নেকি? হয়, ইউটিউব, ইউটিউব। আচ্ছা, কি বনালে ইয়াত? Sir ké omorok birthday. Sir, aila dung ei. Tupi ké poto. Tupi, tupi, tupi ké poto. Kore jabor oi ni? Jabor mane taji. Taji na? Acha. So guys, mane silo first time bus lok mane Bangalore sé ajjoko traveling dung. Bomonali olopké gídak, Chandrapura olopké. Birthday party dokolo, dokké bus lok. Aru bike ém bomsul gídung aisilo, kintu bike dugli to bangol ajjak deri kami tu émpila. Aru okko ajon dain baje kang émpila bike dém dugbom ni toma. Dokké ajo korokké video sém katil lutoka silo. Ajon koné lokké birthday kodung édé ami, bulu celebrate yamna ajo ko. Odung mane video ko tobilangka amna. Bomsin goktak séga rarok gén, rok, sékon appudém baru gípíng gela léngkanbo nolu katila dutoka video sém last ko. So guys, bus lok dupénam ani turang ni. Bus lok dupénam ani turang ni. 10 bosor man hol neki? Édíko? 10 bosor ko bus lok gímanam. So guys, ngolu gíla gídakbong, Bomonali olok bus lo sanggela supak kusum menjuk juk sala gídak sé odok kakano ne view sém nolu kamano la gídak guys. So guys, birthday ko sé érasopé gípídubong ngoluk, Mising érang é, Chandrapura Bangalore émko so dudak sopé, already gípíla dubong odok sé katok decoration aiyopé complete mara, complete iyebong odok. So guys, odok ngoluk tani asin gípíla dubong odok donam tinam in sémpé ready am dubong, ready nam kapé. Odok sir win gípíla dubong ai. Aila dung ai sir. Ekdom odok sein gípídubong barsengok logol log dung anni sena. Odok sé ekdom mane ngoluk Onamika Pegu buging gípíla dubong. Aila dung ai. Ekdom moja. Odok sé Rupali bai buging gípíla dubong. Ai. Odok guys, ekdom mane oying apin kene sin, oying kene. Hai sir. Okkom karun? Ongo na? এয়া চাই লওক, ইউটিউব নেকি? হয়, ইউটিউব, ইউটিউব। আচ্ছা। কি বনালে ইয়াত? চিকেন। চিকেন নেকি? এইটো হ'ল চিকেন। বাহ। এইটো চাই লওক। ইয়াত চিকেন বনাইছে। আচ্ছা, আচ্ছা। Dokanor opor chicken bonaila matak. Hello, bí Rahul émtak bí amin émsin, Rahul Sungkurang. Ngok amin ngém binta okiyen na. দাদা ক'ৰ হয় আপুনি? অসমৰ। অসমৰ নেকি? অসম ক'ৰ? দস্তি। আচ্ছা, আচ্ছা। ঠিক আছে। Lagi tak. Odok, so guys, arang olop gíango madap gate do decoration il matak kangkanopé. Odok, arang élé enekua decoration, so guys, nolum léngkan biye, appíng ém. Odok, so guys, kato arasém kapé decoration il matang, balloon by balloon, so guys. Aipé kaporopé decoration il matak, odok, Premo bai bí gípíla dubong already. Bulu ekdom mane, Premo bai bí aru édé Pushpa bai bí bulu sémpé kangkanopé decoration il matang. Katong. Mo ekdom mane kangkanor. Decoration ekdom complete kabo, odok cake katpanam duta baru. Ansin ojaila dubong, odok, Sir ké omorong birthday. Hey, namaste. Sir aila dung ai. Aidung, aidung. Odokké sé sir ké room sopé gídung Chandrapura Bangalore so. Odokké sé sir ké omorong birthday émna gomla ngolu kangkanpé gídung. Odokké sir, odokké birthday silo kei bosor nokké omorong? 2 bosor. 2 bosor na? 3 bosor mane yampo kolok koram dhali baru. 3 bosor. Odokké koné amin okkon sir? Meher, Meher Pegu. Mane kangkano koné ngal sokké birthday silo. Bí ekdom aiko pasond. Ide sorry, ide. Chal, chal, chal. Tupi, tupi, tupi ké poto. Tupi, tupi, tupi ké poto. Tupi ké man, ké poto. Agli mo song anto kapi pusurak bon. Odokké sé bai bidung, bai kapé aila dung ai? Aila dung baru. Odokké koné also birthday silo kapé mosurak? Ayo, mopora. Mopora nai. Odokké bai bulum ajjo kangkin suboye, bai noluk dolung okolon Assam to? Ngoluk Golaghat. Golaghat dene, Golaghat okolo? Golaghat, Rongagora. Rongagora. Puroni Naramari émda. Bangalore sé Chandrapur amkos durang ne? Bangalore Chandrapur ase. Kei bosor pé idagbon so dunamé? Ngolu iro Bangalore dunam total 11 bosor ko ika. 11 bosor ko na? Odokké, so guys, koné also birthday. Te, te. Camera sém aiko anu duna bidang. Anu inam. Te, topa, topa. Te, te, te. Dekho. Smile. Smile. So guys, odokké cake kannam léngkanye. Pura blend mare. Nana se ekdom. Apa kabar tong? Hom ngerangka, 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 hom ngerangka. Apa ngerangka? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. তালি বজাও, তালি বজাও। खाना कैसा है भैया? ठीक है। ठीक है, मस्त। खा लो आराम से। खाना कैसा है सर? एकदम बढ़िया। बढ़िया। दीदी, कैसा है खाना? अच्छा है। ये प्रिया। Ayo, ayo, bito. YouTube dé ilíg kapiyén. सर, खाना कैसा है? बढ़िया। बढ़िया। मैम, कैसा है खाना? अच्छा से खा लो। नाम क्या है तुम्हारा? नाम बोलो। अच्छा, अच्छा, खाना कैसा है? मस्त। Odokké mama bín orranu. Mama, ayo orboto. मैम, कैसा है खाना? मस्त है, पेट भर के खा लो। चलो। Sir, kapé doporang? Sir, aipé doporang mane, sé oi doporang dé. Okko jabor oingé? Jabor mane tajik. Tajik na? Accha, accha. Odokké bíro bulu orranu. Bíro. Aidung hei. Amin agéré mé ildun. Aida, aida, aipé ainé agéré bíro. Accha, accha. Doporai dé. Okko okko dun? Chicken আছে আৰু tajik লৈ না। Tajik. Tajik taku। আৰু কি আছে? আৰু হৈছে egg adin logote. Moja. Toluk poto ayo. Kangkano né bhai. Hi guys. Appíng aidung né émtoban? Aidung ai. Silo birthday dokap gídung? Birthday dokap gídung. Bangalore so. Bangalore so. Assam so. Ayo. Kaban dan doporang? Bro. Doporang. Ngamna mana? Ayo, dém bolu. Bro, ayo dolík to re. Aki video pappung. 5, 6 dé bulu mata. Bro bulu okolokkén? Golaghat tokkén na? Appíng Mising o bai. Accha, accha. Ayo dolík to re aki video. Bro oko jar? Payeng na? Bro bíka? Noro na? Noro no sin. Odokké noka bro? Pegu na? No okolokkén? Accha, accha. Ayo dolík to re appíng. Ayo orrík bito kai? Mising o bai. Oko oko jar? Dao na. Bro. Accha. Amin okkokkon? Arjun Dao na. Ayo dolík to re. O YouTube channel ajak lat dolík dun. Sir, Mising নেকি? নহয়, অসমীয়া। কেনেকুৱা লাগিছে খানা? মস্ত। অসম ক'ৰ হয় আপুনি? আমি? অ। আমি বঙাইগাঁও। বঙাইগাঁও নেকি? আচ্ছা, আচ্ছা। বঙাইগাঁও চব। ঠিক আছে, খাই লওঁ। So guys, rice dém tosum bomila odokké supak rice dém tosum gela ngolu sin tora sugela pet puja igela ngolu sin pai émpila ngolu sin tosum mogela odokké Binod sir kolopé thank you so much ngolu invite nam légapé aru bataru dopé party sém itagai aru bajarung ko taniya gídagai aru khana sin pura available apine oin egg adin logollo jabo oine. Odokké sé video sogolopong, bye bye, tata.